Ағбандағы «Орлёнок» паркта литература пулуңызы пӱӱл алтынҷы чылы тоғынча. Книга хынчатхан улусты тасхар, арығ киде ӱнетін чығарға сағынып алған 2013 чылда городтағы библиотекалар палғалызы. Анаң пеер чапсых проект чуртаста пик орнығып алған. Амды чайғы пасталарынаң вторник сай библиотека тоғынҷылары паркта тынанарға килген алай олаңай даа аны ӧтіре ирт париған улусты тохтадып, книга холға аларға кӧӧктірчелер. Итсе дее пӱӱл литература пулуңызы кибірліг орнынаң пасха чирзер, теелбек площадказы алнынзар кӧс парыбысхан. Че анда даа кізі пірдее ӱзӱле чоғыл. Ӧткін хайыныс парча. Аймах ойыннар, мастер-класстар иртірілче. Хандых айында школа лагеріндегі олғаннар парксар тестезіп кил парчалар. Пу кӱн 25-ҷі школаның ӱгренҷілері пеер читкеннер. Оларны мында кӧп чапсых ниме сағаан. Кӱннің сай піс город аразынҷа палаларды ал чӧрчебіс. Пӱӱн піс «Орлёнок» парксар килгебіс, палаларды планетарийге ағыл килгебіс. Паза мында уғаа чапсых пол парған пістің библиотека. Библиотека, хайди, тасхар книга хығырчалар. Анзы уғаа чапсыныстығ полған. Олар книгалар алып алып, чат алып таа, отты чат алып хығырчалар. Піске дее хынығ. Ағбандағы 25-ҷі школаның лагерінзер 200-ке чағын оолах-хызыҷах чӧрче. Оларны хакас кибір-чозахтарына ӱгредерге харызып, школа пӱӱлгі сменаны этногородок адап салған. Піс отрядтар нимеспіс, піс родтар, родтар. Ну, анзының хынығ, олғаннарға даа хынығ. Полған отряд пістің хайдағ-да род полча, хобый роды пар пістің. Ну, кӱн чахайағы пар, ну, олар уже постары хайдағ ниме пілчелер. И иди адап алғаннар. Ынырхас роды, хайди род, иди андағ родтар пар. «Орлёнок» парк паза городтағы библиотекалар палғалызы хада пірге тӱзімніг тоғыс апарчалар. Литература пулуңызы пастыра наа хығырығҷылар пічікке кирілчелер. Пу кӱн пір часлы аразына 50 олған пазын салған. Книга хығырарға тартылчатхан улустың саны чылның сай хозылып одырча. Анзы пу проекттің ӧӧн пӧгіні. Паза пеер ибдең книгалар ағылып, оларны пасха кинделерге орнастырарға алай саңай даа алып аларға чарир. Сағам мында орыс классика литературазы паза детективтер кӧп. Ідӧк улуғ-кічіге иргі журналлар пар. Литература пулуңызы паркта чайғы тооза тоғынар.